Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami akan membuat video bahasa daerah tentang berdialog. Sebelum itu, marilah kami memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Niswa Kifayatul Atkia, nomor urut 31. Perkenalkan, nama saya Syahwa Aprilia dari kelas 8C, nomor urut 28. Perkenalkan, nama saya Zahra Safira, nomor urut 30 dari kelas 8C. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ele mako mengka? Makketu pale upaccing kelas e. Pura manenna pale mappaccing kelas e? Purani, denrompa. Syahwa, purana magguru pale kitu matu ulangan. Au, wallupai. Pawallupai ko lo ulangan. Au, magguru nati, lari mata magguru. 5 minutes later. Eh, engka goncingmu? Goncing? Loko mallu gaga? Tania mallu ga, loka maggoncing kertasa. Oh, degaga iya, kutana ko coba ri Niswa. Niswa, engka goncingmu, loka maggoncing kertasa. Bangka. Nih. Oke, makasih. Sama. Few moments later. Eh, apa piku? Anye majjama tugas iyaro denre naparekki guru e. Ko matu ko mujama, elo kani jolo kantingnge melli. Atu pale. Niswa, de melo maccia lo ke kantingnge? Ba, loka. Atu.